Kao što sam vam već nagovestila, mnogo ljudi koji već žive u Francuskoj su se prosto iznenadili sadržajem mog e-booka. Dve stvari koje bih ja izdvojila, koje potpuno drugačije funkcionišu nego na Balkanu su prvo, zdravstveno osiguranje i dodatno zdravstveno osiguranje. Šta je ovde karakteristično? Dodatno zdravstveno osiguranje je polovično pokriveno od strane poslodavca. I generalno zdravstveno osiguranje u Francuskoj pokriva neke stvari za koje mi sa Balkana uopšte ne bismo očekivali, kao što su, na primjer, kontraceptivne pilule, odlazak u banju ukoliko nam je potrebno lečenje nakon neke duže povrede i sve što je vezano za sportske povrede, pa čak i čarape za cirkulaciju. Druga stvar koja ljude naročito iznenađuje i kojim se takođe bavimo e-book je to da ljudi koji do sada nisu imali priliku da igraju u Francuskoj bilo koji sport, zakonom je regulisano da je vaš radni ugovor minimum na 12 meseci. Ne postoje ugovori na 9, 10, 11 meseci, koliko god da sezona trajala. Tako da, dragi amaterski i profesionalni sportisti, treneri, agenti, supružnici, roditelji ili jednostavno prijatelji nekoga ko će uskoro da se preseli u Francusku, poručite već danas moj e-book za relokaciju u Francuskoj i ne zaboravite, specijalna cena samo u prvih mesec dana, tako da poručite već danas. Au revoir!